Thaina mamangayda Jingyagi lamdam amada apikpa khun ani khak leirami. Khun ani adu turen achauba amada khaidoi. Turel adugi ising chahi chuppa pakna chawna cheli kangba naide. Nungju thagi matamdana amuka hena ising chawribani. Nungdi numit khudingi thangnariba khun ani adugi miyuising khun amadagi thangnaba khun amada sathok sasin tawi. Thaba inkhang subagi lalol itiki. Nongmagi manungda masing thingamdana chatli. Chatliba sisu higi matengna chatpani. Hi tongduna turen adu landrabadi atopa lambi leiramde. Sanatombi su turen aduda leibi Hee Honbini. Nupa Hee Honba mayam adugi maragda nupi mama thantani. Sanatombigi mama mapa animal laibag thiba thodok amada leikidri. Haujikna mapagi machan nupi Sanatombigina manigi mayumda lei. Nongma Sanatombigi mane sangbanabina. Hai, Sanatombi, nangbu haujik phauba Hee Honba chatkiroidro. Thengene. Horen numidangi ching leitabani ko. Mado nasana khangu. Pisak piklingedagi nangbuna thibom thaktuna chawnabu yoraklibani. Haujiti nangsu khara mateng pangba yaina. Tanja aduda sangbanabigi mapuroiba amujawso yauksilae. Khangde, onthokna matan tankre. Angang ama oibagi sasa tawdine. Asina mu horendi hido mi imta tungde. Amina loina pukre aduda hairakani. Aikhoisu haujiti ahalori. Thaba inkhang subase khara pothagi tawbani. Senga saidagi ngangni base tasena dribra kanom tawrine. Hauji phabo thoraktene masigi ngangse. Sanatombi du thoraklaga tapna hairae. Idomcha tonon mado jarawangi haidana magi chak thibiramani. Aduda nga mo marumalamani. Ai chatukige. Asi hairamlaga Sanatombi magi Hee Honbagi naudu paiduna prap thokre. Amuzawna lahowi. Angangnina machilase khumkraponi. Yahaudo thengmali yarui. Yahaudo ngaladi thabak loinamak nanggadaba. Angang chak pijabagi wabo thabak oina tharaga wa ngangi haiwani. Tanja aduda makhoigi mamangi leirakta chatlamba ahal anina wari sanai. Nungsikhidre masigi amuzaw hairiba angang ase. Is mabu kayam ahal oiridana. Pothage tawbani ahal oire kaina. Hera. Hanadagi hauna thabak kayam surakpa angang oidana mabo. Ahal amaduna amo. Ita, karigino. Adugyam kanti thokna saubiribadubu. Asigumba suningdaba migidamakta aduyam sawba phattene. Isa soknabani. Haisu haibani. Masigi angang ase amuzaw kaina. Magonja kowna pharabani. Thabakla sungsu hiksudi. Isu Sanatombi asina suragani. Jaribase ngambu ngamine. Ahal amaduna amo. Yengo. Angang asigi mamaga mapaga thamlamba. Lawsing mayam adusu phanayam kairaga chakre. Angang asina piklingeda. Haujik leiribadudi khajikta ngaire. Ahal amaduna amo. Machanupi ama leibasisu Sanatombidagi kharabu hanmani. Asisu thabak suhandine. Isu Sanatombisi ma khaktani. Moi hayengwai siramdaida amangmada olaga sidorabanida. Atopa ahal aduna amuk hairae. Yengo. Isu Sanatombigi mama mapana thambiramliba. Lawsing ado kai kaidana hek chathokpa ngamine. Machanupi dusu leisabi pharabadubu jingjin poinu amata lawkumhandi. Fisalon satawbasu amata haite. Tamhandi. Ai se miwa ngangmagi wadi nate. Moigi imungsinan tawriba mawong matawsing ase henmanleba. Nupi macha Sanatombi asida. Maana dum suraga moina phamja saribasibu napathorai machasingse. Atopa ahal aduna tapna. Itaw, yarese. Mina taraga aikhoi anibu. Nupi angang dongna miwa ngangnaba malani. Kharadi henmanlabani moyese. Migi imungi warinina aikhoinasu khut thingjiluba ngamdedo. Adubu moigisu matam lakhini. Itaw, mina warakpa ngamdrabadi taibang sema mapuna jaibi saithing piba warak watembiba haibase phaklang de leitumna thabagumbani. Sungsoi soidana adumak laklagadabani. Sanatombi khallagadi yam nungaite.
Asumna ahal anidu wari saraduna chakre. Asomda Sanatombisu hobe hobe lakli mathanta murum murum soli. Hanadi pangkapta kapningamani. Hojiti khoidawase yam sawali. Yumgi misingsi masaksingse ubada. Dam dam pudaning mamayek yawi. Angangnina thibong la oini hektawadana. Masana charawan bagi chak phauba chapudagi lauraga chaningdene. Mathaki ahandaga thaudaradana. Asumna ngangdana lakpana turin adugi hithangpham yori. Nupi ahal ani phamduna leirami. Sanatombina Ine, ibo, ngasidi khara thengdokre. Lao chalasi. Ngayonbi pasotna. Thengdeda aikhoisu yorakpada ngairi. Khongna sangna lakpagi wai haidana ngahak phamlibani. Mana masing yonbi ahal tampak leina. Thenggera ngangera. Aidi isu Sanatombigi hi adum tongani. Atay atopa nupa macha singna thauribado aidi tongbagize. Lao chatlasi. Asumna Hidu tapna honba haurakli. Sanatombina tapna. Ibo hoi ine hoi nungsibibagi aisu haita hi ase thaujaraga hinjaribani. Aidi yam haibadi oideda. Moi atai khura hoi atai laikagi imung singna hena hairiponida. Tampak laina. Moi ne hena hairasu aidi kize. Naha nongma masu magi tomchau haiba yamna haipa saba ma leibaduna. Hi adubu kana thauraga hi thangpham adudadi khamdraduna napi phummaraktuda thaujindana kaya wakre kumbasu yadagum taw isingnina ngayonbi aduna kana noklaga Indon ngasidi ai no ehe ningsinguraga nokningai yam kanna as Sanatombi bema numito humang kangi he sangari yadaba oirabadi kumtharaga inba yaba yengune Ising adusu lukraba mapadani. As numito masi hido kana thongmandana napi maraktuda paisilini. Adagidi hondorakpasu yadre. Nabo pasotka aigana hi manung asida tawpham khangdraduna hi idugi maninglomdagi hiban aduda pairaga inbasi. Sayengase loina heksidaba makai illibani. Tanja aduda pasotna. Machira Sungleng sulengde. Makoi ahumdu walawna noki Sanatombina. Abo adaidi kamai tawkre. Ille aikhoise tawphum khangda. Adaidi magi tomchau haido. Haipa saba khaktani kaimta haiponte. Tumina adum yenglaga layeba. As kamai tawni sidi haiduna adum layemi. Ngayonbi aduna amo. Aduni. Adu kuina hi thauраklaga. Ibema yam nongningi aidi adaidi nabuk tampakne chaire napaya megi macha nangise usitribraha adu kuni hi thauраklaga si kamai tawdoino aikhoi sinupinena usittaba mali hairureni he maduda tomchawna Indol aidi sumain tawbase amukta thainarakdri kamai tawdoino sibu haiye adagidi nabuk tampakna hai nang hi sidagi kumkhro nasakto Yenginde chalu haiduna amuksu sairi. Tan chana hirubanduda thangsori haijang ama yaurami. Madu tawraga yam wana napi singdo ka ga thaurakidana. Sanatombina amo onthokpagi numit haiduni. Adoine thangnaba khulasisu aikhoiga moiga turel ase tangkhai yenaraga chaminaribani. Mogi khunda nga yoma chatlibasibu adum sipro. Moisu nga adum phadabrane. Ngayonbi aduna khangde bema laina tamba haiduni. Moini sing sizinariba mafam adomdadi nga ke hena phade hai. Mana masingsu aikhoige khulna heli phaba. Mana masing yonbi ahal aduna amuk phaizillai. Taibang mapugi khusem haibaduni. Aikhoige khulasina amuk phokthok ase yam watli. Phana kana hotnarabasu yadi. Thangnaba khulasina amuk phokthokpagi changdi yam thoi. Laini biba haibaduni. Asumna wari sana chapana atopa khul adugi hithangphamdu yori. Ahal aniduna Sanatombida. Ibema sese nga khara si lauro. Amana amo. Sese ayina ne
ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯁꯦ ꯂꯧꯔꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯡꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯩ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯒꯦ ꯑꯕꯣꯛꯒꯤ ꯊꯨꯃꯣꯛꯇꯣ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯁꯨ ꯇꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯄꯛꯀꯗꯣꯏꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯊꯥꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯄꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯦꯡꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯕ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯧꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯦꯡ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯏꯗ ꯐꯩ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯖꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯆꯔꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯐꯔꯦ ꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯗꯅ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯆꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯊꯤꯗꯤ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯆꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝꯅꯤ ꯍꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯪꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯖꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯑꯁꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯕ ꯏꯕꯣꯛꯀꯨꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯡꯒꯧꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯍꯟꯕ ꯇꯜꯂꯦꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯔꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯊꯟꯇ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯎꯊꯤ ꯁꯥꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯅꯦꯒ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯒꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯊꯟꯇ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯅꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯐꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯌꯣꯝ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯍꯧꯔꯒꯦ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯥꯕ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯦꯗꯀꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯋꯥꯕꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯥꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯍꯦ ꯀꯥꯎꯏꯅꯦꯍꯦ ꯁꯦ ꯀꯕꯣꯛꯁꯦ ꯆꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯒꯦ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯩ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯎꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ ꯆꯥꯍꯧꯔꯣ ꯁꯠ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛꯇꯨ ꯆꯥꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯕꯣꯛ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯩꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯔꯣ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ
ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯝꯃꯝꯃꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯛꯏꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯆꯍꯤ 3ꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯃꯧ ꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯎ, ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯟꯕꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯤꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯟꯅ ꯇꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯜꯂꯤ, ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯌꯨꯝꯅꯦꯅ ꯆꯪꯗꯣꯏꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯟꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯐꯝꯒ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯅꯦꯅ꯫ ꯍꯣ ꯍꯟꯗꯤ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯏꯗꯅ, ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯗꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯥꯗꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯉꯕꯅꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅ ꯑꯃꯝ ꯑꯊꯦꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯈꯨꯝꯃꯨꯅꯤ, ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯇꯅ ꯐꯥꯛꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯌꯥ, ꯀꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯔꯦꯝꯕ 3 ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯇꯨ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ, ꯍꯩ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯎ, ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯝꯃꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯜꯂꯤ, ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯠ, ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯂꯥꯎꯁꯤꯗꯤ, ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯑꯃ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯑꯃ ꯅꯝꯗꯅ ꯃꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ, ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯅꯣꯡꯁꯦ ꯉꯥꯟꯒꯗꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯜꯂꯤꯗꯀꯣ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯁꯤꯡ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕ ꯀꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯆꯐꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯊꯔꯛꯄ ꯆꯕꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯥꯛꯂꯝꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯠꯂꯦ, ꯃꯩꯈꯨꯅ ꯄꯨꯡꯃꯝ꯫ ꯃꯅꯦꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ꯫ ꯍꯩ, ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯂꯦ, ꯃꯩꯈꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯇꯥꯡꯗꯣꯔꯦ, ꯊꯨꯞꯄꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯀꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣꯅꯦ, ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯂꯤꯗꯣ? ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯛꯂꯒ ꯁꯤꯡ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕ ꯍꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯝꯁꯨ ꯊꯝꯕꯤꯕ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯃꯨ ꯃꯨꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ? ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯀꯨꯞꯄꯤꯕ ꯏ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯉꯕ? ꯃꯅꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯧꯕꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯠꯅꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪ꯫ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯅꯤ, ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯅ, ꯑꯦ, ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯁꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯗꯣꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ, ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯣꯏ, ꯊꯤꯔꯝꯃꯦ, ꯆꯥꯍꯧꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯉꯥ ꯃꯔꯨꯗꯤ ꯃꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯣꯏ, ꯃꯜꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯍꯧꯔꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯦꯡꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥ? ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯇꯣꯟꯗꯨ ꯐꯦꯠ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ, ꯀꯇꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨ
Mi khara hondok honjin tawri hanagi matawgum. Numit yungba aduwaida Sanatombidu chak chage tawri. Ngaihak leiradi numit takrani. Aibu yumse sungsang hek changningdida. Turen asida chungthakrasira khangde. Lamza saragi mapok ase yam warida. Tanja aduda ising manungda nonglai nungsit sitpagum uru ungba ama tawribadu Sanatombina munna thawai tana yenglamme. Ising manungdagi makhadagi asum wangkhalai. Isingi mathak thangba imai adu phawba pukhalakpagum tawi. Karakliba irei aduk yamna phajaba Sanatombigi punsida amukta ukhiriba machugi nga makhan kaya amasu yawraklamme. Kaino sibo phanadum phajaine. Ngani ni aima khuyama manine. Aya khubajase as phagadabaka pamui adum ningi. Nga singse nungsayaba tholakpa mali. Aina su kuina hi holakpabu sumayan tawba mukta thengnadri. Hoine nga singsisu ising manungda sum leiradi kanana bungamdoino yam ingamgani. Moisu ising manungduda aduna marakta nungsayaba tholakpajani. Aigi wakhalse turera side ithanta mondrang sanarise. Haima nga kharamadi turengi horokpham maru asomda chenkrani he. Ngausinaba angang khaini. Asina iroiba sanariba lamjan tanariba. Aswaidasu nga mayam suru nairaga leini. Sina iroiba tanjaba katalai kangbu oiramgani. Sanatombi sor sangna hontharaga thawai nungaitana amuksu mathanta haijai. Nungaijaramgani ko. Sangu pulap chaktaminaribase. Aidi ithanta turena sida. Numit khudingi. Nonganbadagi nimidang wairam phawba. Hi honduna adum leiri. Imanabi singa phi saba. Langchak chakpa. Singju chaba. Aidi matasu yawbo phangdi. Phangsu phanglaroi. Khangdreda punsise. Wabana sum henjilaklabadi. Ai turena asida soidana chungthaduna sigani. Ai pothapam oriba. Mafam asida ai tingani. Tanja aduda tungdagi nupa amagi khonjelna isingda chongtharaga sibase yam wai hainabani. Adugi saru imagi mamau oibiro. Sanatombi khumde amuksu nupa aduna isingda chongtharaga sibase yam wai haibani ko. Uthakta kakhatlaga chongtharaga oina sibana phai. Tarakpada usada haifet pallaga hingbusu yai. Isingda takrabadi paifamsu leitagum taw. As siruranuda aikogi yumda oina leirasidana. Kuchu mutak tawraga yengbada nupada nupa manba masamau phaba nokpada matik magun chenma nupa aduna nofet harakpaduda Sanatombidi mangla taibongla khangdre. Sauningum kaigum adubu karisu khumde wa thidoktuna hairei. Thangnaba khurasida chekkadaba natra. Nupa aduna nofet tawna. Nade turerasigi horopam oriba asomda chumna adum chatpiyo. Aina haibadi khumbide. Adudi ayamukta chatriye. Adugi lambidudi. Aidi lambi khangadaba mande. Nupa aduna noklaga. Yani lambido aidum takcharage. Asumna Sanatombi adu turengi maru turengi horopam oriba adumda kina hi thaurakli. Sanatombina turengi maru asomdadi khulsu laite. Kari thabakino mina supakna chatadaba lambi sida. Nupa aduna nofet tawraga pakhang oirakpase kuimale. Turengi maru asida sum chatlaga jingda sum karaga nupimda thirugi. Sanatombina khalli masi kaya jugot chagadaba mandi. Karan taradi ising sida thoklawna intharamaga hise yang hekta thauraga laaga loire. Ichalgi mingbu kari kauge. Sanatombi kari sukhumde haife yenglamlaga adum magi tawfam thokpa hidu adum hole. Nupa aduna noklaga ngasaidi nathanta wayam ngangkhidani. Haujiksina lon thoktabi orisina kamai tawrino. Lagi machadona phajaba ai ubadagi wangangwa phawba loina kawkhrabo. Sanatombi adum khumde tumina lei mabukningdadi khalle.
Masigi nupase yam hainerudori. Hi honbagi nawasina thoklauna intharamdana salak saningasi. Is kathimu manba mabu lai machani kaina. Adudagi Sanatombina khangai hairaki. Kadai tana thauduno hi sibo. Nupado khangpre khangi. Khangbu khangi. Takadaba lambidi takte karan turan ai phagi yaba minate. Aduga mabuk ningda amuksu khanjai. Ai sonba yade. Ai atonbagi sakpham utpa yade. Mina khudong chaba laukhini. Lamza sarani haibasu haiba yade. Nupado adum nofet tauraga. Yaudore. Kitanga chapiko. Ada panthingatpa mafam ama leiribase aside khambiyo. Sanatombi hi adu honjille aduga hariba mafam aduda khamle. Hojikidi jengse oina laubiro. Ado horenso aibu lobo lakpiyuko. Turengi maru oriba maikei asomdadi mina chatpagi thabak maramase irei leitabanina hi chate. Aduna ai horen hanba pharak taniba. Aise imado masakana ngamdaba. Aduda imagi dak thiba lakpani. Turengi maru oriba jing asida hawi hai. Sanatombina tapna. Hoi, lake. Ado aidi dumidang wairam khara thengani. Khara kuinadi ngaiba tari. Asi haram laga Sanatombi phatlauna chakre. Nupa adudi noflet tauna adum yengduna leihawi. Sanatombi du mathanta murum soli. Mafam sidi yam phajaine. Turengi maru kaina hainabaduda aidi isuka soamdong manbani. Adugadi yam phajaine mafam ase khupajama yengbagi penba naidi. Aibu horen masigi wayam ngamu nupasibu lauba mu chatkirane. Chatlaroida. Masakto yam karan tadong mali. As amuksu nungaitini. Jumbu jumi jala. Mamagi nabagi hidak lauba lakpani sohai. Kaigino. Aina thajarisina ubasu nate. Phare horendo lauba chatpiruragi. Karan taragana isingda kauktaramba haiduni. Asumna wakhan khana lakli Sanatombi. Asomdana Sanatombigi manetun adu machanupi aduga ayuki chak toklaba matung laikai koiduna wathingang lammi. Sanatombigi mane sangbanabina makoi puliba mau masen aduda hairei. Ho ibe masa noibu aikhoigi leisabi gyanmen tadabi ama leirido. Adugi nupa matadi sema uda. Mau naha amana. Kanano haisibo. Sangbanabina. As ho nupara nupira khangdaba nupina nupagi sinpham paiba ama leibado adugini. Masakto yengningdabana hato ubasu yadagum taw. Amuk hanna halaktanaba mayum pankhrabadi wai sangidana ai. Atopa mau nahaduna amuk hairei. Karino ne haisibo. Iche noigi Sanatombi dudi yam phai kaino. Maram adu yam moidudi. Mana hi thauraga madudagi phanglakpa sing aduna iche hoigi imung ikumkumna charidudi. Amanasu amo. Hoine. Sanatombi luhongkhrabadi iche haibide haini. Noidi amuk thabak wana suba tabanine. Sangbanabina wakhan haifet khallaga. Hoine hi. Noine haridu yam chummine. Aidi madu khanbu khaludene. Hera apangba thabak pangsuta suraga leigedaba ama thiraga yaung ilhalaga lori. Magumbi pu pangsuda bibu kanana pamdoino. Nupa jutchadaba ama thiraga yaung ilhalani. Icha nupa su pi. Nupa gi thabak thoram lakpada yam ware. Miyai janbi miwangang nabada makok jingbi pisakna hairei. Ho aduni. Miyam pullaga wa khanaba tanaba haibasina matha saba phabani. Nangna matha sabado nangi awabado mayamna poram pomi takpiridana mayam punbase kanabani. Minadi ekhoibu miwangang nei hek haibiriba. Sangbanabina amo. Aduni je awana ngaihak wari sanabani mawa laudi. Yumda sumlesilaga sono chuye. Hayengdi aikhoide la'o mayam nungthindo sinju chasi.
ꯊꯝꯕꯧ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ. ꯉꯥ ꯑꯀꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ. ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ. ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯝꯕꯧ ꯇꯥꯟꯕꯗꯣ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦ. ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯍꯧꯔꯛꯎ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ. ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ? ꯍꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯤꯗꯣ, ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯥꯗꯨꯁꯨ. ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤꯗꯣꯔꯦ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤꯔꯅꯦ. ꯃꯃꯥ ꯅꯥꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏ. ꯍꯣꯏꯗ, ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯗ ꯍꯤꯗꯨ ꯍꯣꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯍꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯦ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ. ꯑꯆꯤꯛꯄꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯁꯛ ꯈꯔ ꯀꯥꯛꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯋꯥꯎꯔꯞ. ꯀꯩꯅꯣ? ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯂꯦꯞꯍꯧꯔꯣ. ꯑꯩ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯗꯣꯏꯕ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯏꯆꯟꯅꯗꯤ ꯍꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯧ, ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯍꯣ, ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯐꯠ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯊꯩ. ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯩꯅ ꯐꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ? ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ, ꯂꯦꯞꯄꯒꯦꯗꯨꯗꯤ. ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ. ꯐꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕ, ꯂꯦꯞꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯣꯔꯥ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯣꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯣꯡꯕꯤꯌꯨ. ꯏꯆꯜꯕꯨ ꯍꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯈꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯑꯁ, ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯨꯗꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯩꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯣꯜꯂꯤꯅꯦ. ꯏꯄꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯣ, ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯧꯗꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ナꯄꯤꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯔꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯑꯣ, ꯍꯣꯏ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ, ꯐꯪꯕ ꯋꯥꯏ. ꯉꯥ ꯈꯛ ꯆꯥꯃꯟꯗꯅ ꯉꯥꯍꯤꯡꯅꯃꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯤ. ꯑꯣ, ꯍꯣꯏ. ꯍꯤꯗꯨ ꯄꯪꯀꯟ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯨ. ꯍꯣꯏ, ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯃꯤ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯁ, ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯅꯦ. ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯃꯤꯅ. ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯖꯥꯎ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ. ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯈꯣꯡꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ. ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪ. ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝ ꯌꯧꯔꯦ. ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ, ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯥꯝꯃꯣ ꯁꯤꯗ. ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯅꯦꯅ ꯍꯩꯁꯨ ꯍꯩꯇꯦ, ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯇꯣꯡꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯗꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯣ, ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ.
ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ nupa mayam marak asida aisibu yamna thauba ngamba nupi imongi oriba phibam aduda magi angama mawongda yum puribani Sanatombi yum aduda leiriba mayam aduna nongmata mateng pangmasu nate sakhangdaba nupadugi wahising aduda Sanatombi mamittagi mapi letna sinthari amokso mathanta sonje hoi ai lamja sarani aisu ima ipa leiramlabadi aisu asumna tawramdaba yai nupi ama oibagi fisalon sa tawduna yumda tumina leidinge adubu aigidama kanana fisakhon leibigani hi honba asidi nongmagi higi mapu aduda nongmagi hi awaiman khara piraga yum puzabane ima baba ai minok maisa marak asida yam wari ai bulok sinbiro tanja aduda kuchu mutak tawwa nupa aduna khangai hairai chaminaba hawbani puminaba yangmani kapminase nathanda kapkano aidi kuire kaptaba Sanatombi karisu khumde nupa aduna amokso makha tarai se thabi se chaw thomdi yarote ichagi mittagi tara iba pido yakli tawbaduga adum saiminaro wahai singdu tabada Sanatombi do nupa aduda yam sauna yinglammi nupa aduna amukaso as aikhodi lairabanina ahawsu piba ngamdedo ai imagi hidak thiba thengi ngasidi hi se ai oina holage natrabadi kapche pini hi thawase ai kije hi gase horen kapaktana thoklaw nak jepkhradi ai mangjaridana aikhoi mado ai halaktrade wa makha tadringai Sanatombi do makhon thokna kaplaple aidi laibak yam thi aigidi imai pasu leite torel asida lamchan nai debigum hingnaba hotnari aigisu imai pa leiramlabadi nupa aduna satlawna hi honbabu kanana kari haino katu karangangba misingdo hi aduda tonghalaga asomgi lin yamna leiba mafam aduda thadaram mi ushitaba icham chamna hi honbabu karino Sanatombi mabukningi awaba khara haidoki moina aibu nupa maya marakta nupi ai thanta hi holi jugot chadabini haye aisu aigi imai pa leiramlabadi asumna tawramdabasu yai haisano mathangda amuk kaireklabadi kaimta khumunu thamonungda tumina solo noigi nachana sudasu churungo haidana solo yengoto ising manung sida tariba mami sibu kaino nangna kappagi natondagi tarakliba mahido nga thibong law singsina thakkadogi koitan tanari si yengo yare kappana to nangi nasakto ubada nga singsina noise kari hainari no khangbro moina hainari se khangde nupa aduna tapna tu asigi pakhang phajabagi manakta phamlibi leisabi se khoreni chikpa mandra mamai mamikka se ingangangi ponga pomdana kaina haineramduni Sanatombi du isingda haifet yengtharui kari khalurabano khangde Sanatombi natondagi chentarake tawba naptu haifet thut lawni chingkhatlaga isingda tariba masagi masak aduda yengjaraga nofet tawri tanja aduda nupa aduna thabiduga puna saiminnaw hairaga yotminnaw hairaga adu ngakta thut lawni chingkhatlaga yotlaba as ngasidi sakhangdaba nupa aduna oina hidu hole nupa aduna amokso se leba hawai hangan se chause ngasidi aini hi holingai sida nabuk thana chahorose asi haiduna Sanatombi da leba hawai hangan phanyamba amaga kabo khoidum achauba mari manga amasu piramme yaranida silunyadi yamale aigi mafam yodore wado ngangano sa chasillo nayumdaga puba yareko loina satho yamba sanatabasibo se nathanta chaba kiragana aisu sagise asumna kabo khoidum ama lauri aduga tangkhai tari tangkhai amana Sanatombi de piri tangkhai amana mana chari laiba hawai hangan adusu machit amana mana charaga machit achauba aduna Sanatombi de piduna chaminari anido purakliba laiba hawai hangan kabok sing adu machit yenaduna chaba loibaga nupa adugi kumpham yobaga chap manari
ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯜ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯡ ꯈꯔꯁꯦ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ, ꯉꯥꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯔꯤ, ꯆꯦꯡꯗꯨꯗꯤ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯒ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯎꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩꯗꯤ ꯁꯨꯡꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯞꯄ ꯊꯦꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯕꯤꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗꯨ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯣꯏ 4-5ꯗꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯒꯠꯂꯒ ꯆꯥꯛꯀ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯊꯤꯒ ꯃꯥꯔꯤꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯕꯤꯅ, ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝ? ꯁꯦ, ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯤꯕꯨ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯔꯒꯅꯅꯦ, ꯁꯦ, ꯉꯥ ꯑꯀꯪꯕꯁꯦ ꯆꯥꯎ꯫ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ, ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯎꯏ, ꯉꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯔꯣꯏ, ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯤꯔꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯑꯦ, ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯆꯥꯕꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨ꯫ ꯍꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯤꯗꯣ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛ ꯄꯨꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯇꯧ ꯂꯩꯔꯤ, ꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ, ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒꯦ? ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ, ꯏꯆꯦ, ꯑꯃꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦꯕ, ꯑꯗꯣ ꯈꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯪꯕ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯤꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ, ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯨꯕꯨ ꯄꯪꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯄ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯅꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯌꯨꯅꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯁꯦꯁꯦ, ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀꯁꯦ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯒꯗꯕ, ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯧ ꯂꯥꯛꯑꯕꯨꯗꯤ ꯃꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯅꯤ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯄꯤꯛꯏꯕꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯍꯣꯟꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯗꯅ, ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯦꯡꯀꯨꯞꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯗ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯡꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ, ꯉꯥꯔꯤ ꯊꯨꯝ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯕꯤꯅ, ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ, ꯅꯣꯏꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯪꯕꯗꯨꯗ ꯁꯠ ꯊꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯦꯡꯀꯨꯞꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯔꯤ, ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯗꯅ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯤꯗꯨ ꯍꯣꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ, ꯏꯃꯥ, ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯪꯉꯛꯑꯦ, ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯅꯤꯀꯣ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯁꯦꯁꯦ, ꯅꯅꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯅꯍꯥꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯤ ꯂꯥꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕ, ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯒꯦ, ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯩꯀꯛꯀ ꯌꯥꯅꯔꯒ ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯉꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅꯔꯨꯏꯌꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯥꯔꯣ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯅꯦꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯁꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯣꯏ, ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯍꯤ ꯂꯥꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇꯨꯔꯦꯟꯁꯦ ꯀꯨꯝꯃꯒ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯃꯥꯅꯤ, ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯦꯁꯦ, ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯦꯡ ꯈꯔꯁꯤꯒ ꯉꯥꯁꯤꯒ ꯂꯧꯔꯣ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ, ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯅꯝꯃ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤꯁꯨ, ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯟꯅꯔꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯉꯥꯗꯣ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯖꯕꯤꯔꯨꯔꯣ, ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯏꯅꯝꯃꯁꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤ, ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯉꯥꯁꯤ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯟꯅꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ
ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯅ ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯊꯟꯇ ꯅꯣꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯍꯩꯃꯥ?" ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ "ꯍꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯛꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯅꯣꯛꯇꯦꯅ." ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ "ꯑꯦ ꯍꯩꯃꯥ, ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯎꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯛꯇꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ." ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ?" "ꯑꯦ, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯎꯔꯦꯗꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯂꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯦꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ "ꯑꯦ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯆꯦꯡꯁꯤꯕꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤꯗ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯅꯤ." ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯃꯅꯦ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯅꯦꯇꯣꯟ, ꯆꯦꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ? ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯂꯛꯇꯦ." ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯧꯗꯤ ꯂꯥꯡꯉꯛꯏ꯫ "ꯈꯪꯗꯦ, ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯣ?" ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯔꯪ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯆꯔꯥ ꯐꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯦꯡ ꯈꯔꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯡꯈꯣꯛꯂꯥ ꯍꯦꯛꯄ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ? ꯊꯤꯕꯣꯡꯖꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯎꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯔꯩꯕ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯎꯇꯤ ꯊꯣꯡꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ꯫ "ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯏꯇꯩꯃ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯤ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯣ." "ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯦ." ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯗꯕꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯈꯔ ꯏꯪꯍꯜꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯕꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯕꯤꯅ, "ꯑꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯎꯇꯤ ꯊꯣꯡꯉꯤꯕ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯑꯦ ꯏꯃꯥ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯎꯇꯤ ꯆꯥꯕꯁꯤ ꯁꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ, ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯄꯨꯛ ꯄꯨꯊꯜꯂꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯁꯤꯕꯨ." ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ "ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯦꯠꯄꯁꯤꯕꯨ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ?" ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯆꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯗꯕꯅꯦ, ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ." ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯇꯣꯝꯇ꯫ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯦꯠꯄꯕꯨ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯃꯔꯩ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯠꯂꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯈꯤꯕ꯫ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯕꯤꯅ, "ꯉꯥꯃꯨ ꯑꯔꯧꯕꯀꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ?" "ꯏꯅꯦꯇꯣꯟ, ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥ ꯑꯝꯇ ꯐꯪꯗꯤꯌꯦ, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯐꯪꯉꯤ." ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯕꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯇꯞ ꯇꯥꯈꯩ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯁꯤꯟꯅꯔꯦ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯁꯥꯔꯤ꯫ "ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯥꯎꯇꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯖꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯎꯇꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯎꯕꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯆꯥꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯎꯇꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯇꯞ ꯇꯥꯈꯩ ꯀꯞꯊꯣꯛꯎꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯐꯥꯎ ꯁꯥꯔꯨꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕꯒꯤ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯅ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯛꯇꯨꯒ ꯃꯤ ꯀꯞꯄ ꯊꯦꯝꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ꯫
ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ. ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ? ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ. ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯋꯦꯕ. ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯗꯧꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯄꯨ ꯄꯥꯡ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅꯔꯣ? ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕ. ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯆꯥ ꯅꯁꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯣ. ꯄꯨ ꯄꯥꯡ ꯁꯨꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣ. ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯑꯩ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛ ꯊꯤꯕꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯝꯃꯤꯅꯦ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯀꯕꯣꯛꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯔꯤ. ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯩꯅꯦ. ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯩ. ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯇꯥꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯅꯦ, ꯏꯕꯣꯛ, ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯈꯠꯅꯕꯒ ꯆꯩꯅꯕꯒ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯅ. ꯏꯕꯣꯛ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯈꯠꯅꯔꯤꯅꯣ? ꯍꯣ, ꯂꯝ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ. ꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯇꯤꯟꯕ ꯐꯪꯂꯝꯃꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯍꯩꯃ, ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯏꯁꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯏꯔꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯕꯣꯛ, ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯔꯣꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ. ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯂꯨꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯨꯕ. ꯑꯁ, ꯈꯪꯗꯦ, ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ. ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯍꯩꯖꯗꯦꯗ. ꯉꯥꯁꯨ ꯃꯆꯨ ꯃꯆꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯒꯤꯅꯦ, ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯨꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯨꯏ. ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯈꯥꯗꯅꯦ ꯏꯕꯣꯛ. ꯅꯨꯡ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯖꯥꯅꯤ. ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃ. ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯅꯤꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯐꯝꯗꯣ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡꯁꯨ ꯈꯟꯖꯥꯅꯤ. ꯅꯣꯡ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ. ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯁꯨꯡꯄꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯄꯦꯟꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯕꯣꯛ. ꯉꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ, ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪꯉꯨꯔꯤꯕ? ꯍꯩ, ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ, ꯑꯁꯨꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯕ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯆꯪꯉꯨꯅꯨ. ꯃꯤꯅꯅꯦ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯤꯖꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯀꯤꯗꯦꯗ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ, ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯕ, ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯆꯠꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯕꯅꯤꯗ, ꯏꯊꯟꯇ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯍꯩꯃ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯣꯝꯗꯗꯤ ꯈꯨꯟꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ? ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯠꯂꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯆꯤꯡꯗꯨꯗꯒꯤ. ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯇꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ. ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ. ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯆꯕꯨꯟ ꯆꯕꯨꯟ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯉꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯃꯥꯁꯨ. ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯉꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯃꯥꯒ. ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯎꯍꯧꯗꯦ. ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯁꯨꯕꯅꯤ. ꯏꯆꯟꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯆꯥꯛꯇꯨꯒ ꯆꯥꯎ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯞꯅ, ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤ. ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯍꯧꯗꯦ. ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯕꯣ? ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯦ. ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯦ? ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯖꯕ ꯋꯥꯍꯪꯀꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯕꯤꯗꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯄꯤꯕꯒꯤꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁ, ꯅꯠꯇꯦꯗ.
ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯋꯥ ꯍꯩꯒꯦꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯧꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯡ ꯍꯪꯈꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯥꯏꯅ ꯁꯥꯏꯅ ꯍꯪꯗꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯪꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯆꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯪꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯨ ꯍꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯒ ꯏꯆꯜꯁꯦ ꯃꯤꯡꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯃ ꯍꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯨ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯁ ꯀꯥꯎꯔꯦꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯀꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯏꯀꯥꯏꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯨꯛꯊꯈꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯂꯨꯛꯊꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯏꯟꯊꯔꯝꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯟꯕꯤꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤꯁꯦ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯄꯨꯕꯣꯞꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤನ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯈꯔ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯈꯔ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯒꯠꯂꯤ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯐꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯨꯝꯕ ꯀꯧꯏ ꯍꯪꯕꯕꯨꯗꯤ ꯍꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅ ꯆꯠꯄꯅ ꯌꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯌꯧꯈꯤꯕ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯣꯛꯄ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯨꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏ ꯍꯤ ꯊꯧꯕꯤ ꯏꯆꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯁꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯊꯥ ꯁꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯏ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨꯅꯤ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯕꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯊꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯃꯟꯕꯅ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯕꯨ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯁꯤꯒꯦ ꯏꯅꯦꯇꯣꯟ ꯅꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯔꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯄꯥꯛꯇꯨ ꯎꯞꯂꯒ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝꯗ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯑꯁ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯕꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯇꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯔꯩ ꯀꯌꯥ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯃꯟꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡ ꯃꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯂꯠ ꯇꯧꯅ
Hoi. Turengi maise. Ire yam kali. Ngaihakdang leiraga chatke. Wadu tabada nupa aduna. Farene. Adudi chikpasida ngaihak wari saba yaidana. Sanatombi karisu khumde hainadana mamaidu laithokduna lay. Nupa aduna khara sangsilaklaga Sanatombi makuttu paige tawbada Sanatombi paching thoi. Nupa aduna usitaba minok noklaga. Hey, nangdi aiga luhongdorabani. Sangsilaune. Aise ngasidi nangi hida to ngasira khangdi. As ising ireise yam chawini. Aidi singse yamki. Jojo. Horen nang halakpa ngairamgi. Sanatombi do akiba puma thadoklaga achauba irei marak aduda hidu honthanaba kana hotnarami. Tanjadu da iri khombasu hi ma thauduna laklammi. Sanatombi gi maithongdu ubada iri khombana. Asigi masak phajaba nupa asina kari hairage. Kaishu haide. Maithongdu kanoma itau tawida. Nupa ma phauba chatpada kiraba chawkhraba ising irei marak asida aibu adu usittaba. Asumna Sanatombi iri khombada wari puma leirammi. Tanjaduda achauba irei amana Sanatombi gi hi adu laksinnaba hotnarami. Sanatombi matam sangna hi holaklabasu asumna amuktadi thainadri yamna kirammi. Iri khombana hi ani adu khabak laktuna thangnaba khungi hi thangpham yodri phawba holammi. Kaithai machada poyom anidu piramlaba matung turengi maru romda haifa yoksilai anidu angakpani. Turen maru adomdadi ising irei su selamde ising su sauramde. Hanagi matawgum lutrik lurami ising manungda nga chenma sui maduda Sanatombi ngakladuna. Karino sidadi nong taramdabra. Turen maru dagi sentharakadaba natro turengi singsiba. Khangdida isu yarese matha sarone kabo khudum sase. Sanatombi ngasai makai mabungni nungsiduna leirambaduga hi kapthoraklei. Iri khomba ngasidi phagisu tawdre tapna. Aigi mangdadi kapkano se ai nga phagi yenguko. Asumna iri khomana lang thaktuna nga mayam ama pharammi. Sanatombi na harawni yengjerami. Tu nakanda chawba ama chakre. As nanthokhreni. Aisu phaba yawge. Ase haiduna Sanatombi su ising da kumlakle. Nang hairoye ai phage. As haini. Kainu side. Kainu malaire. Tap launa pairubada waikhu iramle. Waikhu gi makhut khujin aduna Sanatombi bo chapnaba tawrami. Maduda Sanatombi lauraduna waikhu do langthokre. Irikna noklaga. Angang se maram mokpa khara wale. Aina mathakta layu haidra. Aisu nga phaningi. Tu ngasai nanthokiba nga do asida laitu. Pharase. Asumna iri khomana lang tharai. Sanatombi na nga do tansili. Hai changun he. Aduda changuni nangba. Iri khombana amuk tapna maya saksinaraga hairai. Hai langanune nangba. Nga phabaduda aduyam langadi yararoine. Phana kuina leiraba matung nga loinamak Sanatombi da pire. Kaigino aidi phabasu yaude loinidi yamale. Imagi oinaba khara pubikho. Aidi amani khak lauge. Aikhoidi adum jaida. Horendi simayamse hauna thongaga pena charu. Kharani yaitho. Asumna makoi ani mayum hanarakle. Numidangdu nga thongle Sanatombi na mi singdu. Wa ka ngangma sangde tumin chakhom chawna huknai. Chaba loiraba matung Sanatombi na mapanda kolik phenglingai sangbana ngasai mana hayeng punaba insang yomkhibado phanayam yamba mali kharaga sathoke pukpudi thale thajin yore khanau yohonkhige. Asumna sangbana Sanatombi yomliba chayom adu kisi thoktuna ngasai chak charubagi makhut hamdabida chayom adudagi cha insang khara prap huklaga amu mapok kaidana kisilami. Nongalaga hanagi matawgum turena chatnaba thorakpada lambida mamanabi thabatona prap kaurai. Sanatombi amta ngaikhuo aruba wama lagi. Sanatombi mong hadana kai warino. Nangi khangnaba nupa ama lay haibaduda
yam thuna chelhoro. Handak thasigi loisilakpa dwaida nangbu yamna mathong chadaba nupa amada luhongnaba thaurang loirabani. Nangdi kamai khangiba? Kanano haisibo? Nangnadi masak khangaroi. Yumda pakna leitabani nangna yamna hainade haiba masak phajaba nupadune. Mase arapa khundagini. Machi manau nupa mapani hai. Aduna leifam leitabagi noida yawong ilani hayi. Nangi lan thum yam leikaina haizila mali nuninina. Hayengwai nang kaya nungai dau mande. Aikhoi inetun hoinadi kaimta hairise kayino duga. Nahan moina aikhoi gi thangnabagida tuminna wari sanabada tahobani. Moi mayamna sinmani. Nang khangadi nangna yaroi khangbadagi. Aduna numinini humnida khudakta hainaba thaurangbani. Asumna wari sanari Sanatombi matha sana turienda hanagi matagum hi holi. Numit yung matam oiraklabada irik khomba lakle. Hek lakpaga wari pumba tamle. Irik khomba na adodi haujimbag chatlasidana. Sanatombi amuksu ikaigum pukning nungsigum. Ay imanabi ataydasu amta karamun na hangkige hayeng oina. Aduga amuksu hayrai. Ngarangi nga do thongbani. Chayong purakpani mahaw yengse. Irik na noklaga. Aigi saru purakliba. Kadano charagini. Asumna makhoi ani chaba haurami ahama chakum ama ani irik khomado yam hawna charami. Asum sasilakpadagidi masado yamna wana ui. Humang anapikangi hayrai. Tombi, nangsu ngasi aigi punna chakhrase. Haima, kaidaurage hakchang ngamdrabo? Hayengdi ay lakpa ngamdabasu yai. Ngasi chakhrase law. Sanatombi da wakhan khanbagi mawong aduda irik khombana yamna wana hayrai. Pare, hayeng natrabasu ay nongma yenglage. Irik khombagi amukta oikhidriba mawong aduda Sanatombi do yamna nungairamde. Isingda tariba masagi mamido yengduna wakhan khali. Aibu haujingmak matum ilasirane. Tanja aduda irik khombana. Ija, ay hakchangse yam nungaitri. Ay chatleko. Yengthorakpadadi irik khomba leiramdri mayumda tana halakli. Numidang chak charingayda sangbanabina khara tablap thembagi mawongda. Ibema, imong nupa watli. Nangi mamtonsu ahal oire. Thabak suba ngamdri. Icha nupa sisu pi. Aduna, inena nangbu luhongnaba sili. Nangsu manung matam chari. Nupadusu phakraba. Nang yadaba yaroi ko. Sanatombi sauningmana tawfam khangde khumbasu ngamde. Nong nganba ngaibada ahingsu tumde. Nong hek nganbaga chatkri Sanatombi khalli. Ngasidi ibunga soidana chatlage. Mabu lakpu lakadra khangdreda. Numidang wairam matam oisilaklaba phawba irik khombadi laktre. Sanatombi mathwai yamna nungaitana halakli. Numidang chaksu chadri kapli. Ibong, aina ngarang yakhidabagi aigi nakta ngasi laktrabro. Hayengdi soidana lauko. Nang laktrabadi ay luhongkiba tari. Nate, luhonglay. Ay tureni song thaduna sigani. Mathangi numitaso irik khomba adumak lakhidre Sanatombi mathwai yam warammi. Luhongbagi waso asumasung mayek senglai laikai ahal lamanna sangbanabi isu se turienda chalhallanune luhongamdaisi chathokpa phatene. Sangbanabina yamna phaba saduna. Indol aina suphana kanna haibani yade. Hi hondrabadi chara henba tari. Aduna tokpa yade haina hekta khumlai. Kamaina ngangadoino khangdreda. Kanna ngangbasisu nungaiti tawrise. Ahalsing adusu khara lapthokraga haine. Masigi nupi ase nungsikhidrehe. Mana thawaina chathanba oirangani. Sangbanabisu tuminna. Luhongamdaini haidunabu phamja charaga thamgadro. Lena leiba yaroi. Luhongu numit phawba chathangani nathau leiti. Haina Sanatombigi luhongbagi numit hayeng tangairi. Irik khombana sunglak laktawaduda Sanatombi angawbi haibadu oiri. Turengi maru oiri bamaikei adomda numit khudingi ma leibra haiduna yengjai. Adubu leiramdre. Kapli thamoi sokna. Ibung, ay lale.
ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ. ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯔꯣ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯡꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯦ. ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯏ. ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯡꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯗ ꯍꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯁꯅꯨ. ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯐꯠꯇꯦ." ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯃꯟ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯒꯦ. ꯁꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ." ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤꯅ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯣꯆꯣ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯆꯣ." ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯉꯩ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ, "ꯏꯆꯜ." ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯅ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯎ. ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯤꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯇꯝꯅ ꯍꯤꯗꯨ ꯊꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗ, "ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯣ?" ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯞꯅ, "ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ. ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ." ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯛꯈꯤ. "ꯑꯣ, ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯅꯦꯇꯣꯟꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤ. ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯃꯨꯗ꯭ꯔꯦ." "ꯍꯥ? ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ." ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯅꯪ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯕꯕꯨ ꯅꯪ ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯇꯨ, ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅꯤ." ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯅ ꯃꯁꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯑꯗꯕꯅꯤ. ꯏꯆꯥ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ." ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯗ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ. "ꯑꯣ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ." ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯤ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯈꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯔꯤꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯀꯨꯏꯃꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ?" ꯏꯔꯤꯛ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ, "ꯆꯠꯂꯁꯦ, ꯀꯨꯏꯃꯜꯂꯦ." ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯟꯊꯈꯩ ꯅꯣꯛꯂꯤ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ,